now, if y'all just want to sit right here, I'll just make brief remarks. Line up. Good afternoon, everyone. Thank you for visiting us today on board Mercy. I'm Lieutenant Travis Callahan, the Public Affairs Officer of Pacific Partnership 2018. We will have 30 minutes to answer questions today. Please wait to be called on before asking your question and limit yourself to one question only due to the time constraints today. We're here to talk about the Mercy and Pacific Partnership, so if you have any questions outside those two subjects, we'll refer you to the correct entity. Our speakers today will be Commodore David Bretz, PP-18 Mission Commander, Mr. Sudo Akihiro, Director for Disaster Response Operations for the Cabinet Office, Captain Peter Olive, Royal Navy, Deputy Mission Commander, Pacific Partnership 2018, and Captain John Brotrek, Mercy Medical Treatment Facility Commanding Officer. At this time, I'd like to introduce Commodore David Bretz, Pacific Partnership 2018 Mission Commander. Konnichiwa. So good afternoon, my name is Captain David Bretz. I am the Mission Commander for Pacific Partnership 18. It is a wonderful pleasure to be in Japan, and it's even a even better treat to be in Tokyo. We are here at the end of our 5-month deployment of Pacific Partnership. We left San Diego in February. We have traveled many miles and we have experienced many things. Our primary purpose is to share with our partner nations and host nation our knowledge and to gain knowledge from humanitarian assistance and disaster relief capabilities. As you well know, living on the Pacific in the Ring of Fire, when the next national disaster, it's not if there's going to be a next natural disaster, it's when. It's important as allies that we prepare in calm to be able to better respond in crisis. Our visit here today allows us to showcase the capabilities of this hospital ship as it pertains to humanitarian assistance and disaster relief.
It also allows us to strengthen and highlight our alliance and close cooperation between the United States and Japan. そしてまたですね、日本日米との共同関係、それから同盟関係ということをここで強化することも可能であると思っております。We look forward to our time here and thank you again for your warm welcome. 私どもは当地で過ごすことを大変楽しみとしております。再びになりますけれども、今回はどうもありがとうございます。ありがとうございます。内閣府の防災担当の参事官をしています須藤です。今回はマーシー東京初寄港ということで、我々の招きに快く引き受けていただいて、感謝を申し上げます。First of all, I'd like to extend our thanks to the US Navy to accept our request to make a protocol to Tokyo for the first time. マーシーの東京飛行を心より歓迎いたします。And we are heartily welcome Mercy to Port of Tokyo. ご案内のように日本では大規模な地震が起こっておりまして、特に首都直下地震や南海トラフ地震の発生が懸念されているところです。As you may know, Japan has been hit by the major disasters repeatedly. And we are talking about the next year by the Tokyo earthquake or earthquake, and people are pointing out the possibility of occurrence. こうした中で、多くの消防車が発生すると予測される中、災害医療の体制をいかに確保するかというのが重要な課題となっております。If it happens, probably there will be a number of casualties, and how we will be prepared for such a disaster by establishing the necessary medical support system. このため、陸上の医療施設を補完するということで、海からのアプローチ、すなわち、船舶を活用した医療活動ということの検討もしているところです。In order to complement the hospital services by the hospitals onshore, we are thinking about utilizing the ships to provide the medical service offshore. 内閣府ではこれまで、自衛隊の艦船や民間のフェリーに、医療資機材を投入して、一定の医療をするといった実証訓練なども行ってきているところです。Therefore, the Cabinet Office has conducted the exercises utilizing the ships of Japan's Defense Force or the ferry boat of the public companies with installing the medical supplies and the medical device on board. こうした中、今回のマーシーの東京飛行を受けまして、マーシーが持つ大規模災害に対応する能力を学ぶとともに、私どもとしても船舶を活用した医療について考える貴重な機会にしたいと考えています。Therefore, the protocol of Mercy this time will give us precious opportunities to learn the response capabilities to the casualties and the major disasters, and also think about the disaster medicines to be provided using the ships. 今回、本日はこれから一般見学会が予定されておりますし、それから明日は日米共同の医療搬送訓練、それから日本の医療関係者、防災関係者と米側の関係者でのセミナー、ディスカッション、それから19日にはシンポジウムを予定しております。There will be a public tour this afternoon, and tomorrow on Sunday there will be bilateral emergency medicine transportation drills and the seminars
今回のマーシーの寄港を通して、日本の災害医療に対する示唆を得るとともに、日米の連携の再確認、さらには強化につながるように期待をしております。Good afternoon, ladies and gentlemen. I'm Captain Peter Olive. I'm from the United Kingdom's Royal Navy. 皆様こんにちは。私イギリスから参りまして、オリバー・カイサーと申します。It's my great privilege and honour to have been the Deputy Mission Commander on Pacific Partnership 18. このように、パシフィック・パートナーシップ18のデプティ、空港ミッションコメンダーとして、皆様と前に立つのを大変光栄に存じます。Pacific Partnership has had 2 ships this year. It's been a very ambitious mission. So while the Commodore and team have been here on Mercy, I've been on the fast transport ship USNS Brunswick with a smaller team visiting different ports. 今年ですね、パシフィック・パートナーシップに2隻の船が参加しました。そのマーシーももちろん参加しましたけれども、私はブロンズウェクという米国の輸送船も参加しました。But it's now great to be back together again for this historic visit to Tokyo. でこれで、チームとして合流して、歴史上で、大変重要な、日本への寄港と一緒にすることを大変嬉しく思っております。And many of the United States allies and partners participate in Pacific Partnership. 米国の多くの同盟国がパシフィック・パートナーシップに参加します。The United Kingdom, Australia, and also Canada, France, Peru, Sri Lanka, and of course Japan. 例えば私のようにイギリス人、またはオーストラリア、カナダ、フランス、ペルー、スリランカともちろん日本も参加しています。By working together closely on this mission, we have discovered we can achieve great things. このように、一緒に協力すれば本当に素晴らしいことができることが明確になりました。Thank you very much. ありがとうございます。いらっしゃいませと、こんにちは。I'm Captain John Rotruck. I'm the commanding officer of the medical treatment facility here on USNS Mercy. ようこそいらっしゃいました。私はジョン・フロトラック大佐、マーシーの医療設備の方の使用をしております。私は病院長に当たります。On behalf of the crew of the hospital ship Mercy, I would like to thank the people of Japan for your warm welcome. マーシー乗組一同に代表しまして、日本の皆様からの温かいおもてなしをに感謝を申し上げます。It is our pleasure to welcome you aboard, and it is also our pleasure for the Mercy to visit Tokyo for the first time. で皆さんをここにお招きできましたこと、そして東京を訪問できたことを大変光栄に思っています。ありがとうございました。どうもありがとうございます。So much better than Chucky Hero, surrender. At this time, we'll begin taking questions. それでは質疑応答になります。質問のある方は挙手するかってください。すみません、リスク対策 .com というウェブサイトの記者の柴と申します。1986年に、できたということなんですが、その時代背景とですね、どうしてこの病院船というものが必要だと考えたのかを教えてください。My name is Shiba from Greece, not from the middle of town. I understand that this ship was commissioned in 1986. So could you tell us the context of the commissioning and also the need for this kind of hospitals?
So the ship was first built in 1976 as a supertanker of the San Clemente class. まずですね、質問にお答えしますけれども、この船は76年にスーパータンカー、3エレメント級のスーパータンカーとして建造されました。When the United States Navy recognized the need for a tertiary care hospital facility afloat, they commissioned the conversion of that supertanker into the hospital ship Mercy. そして米海軍のですね、当時、洋上に浮かぶ病院施設が必要だと必要を感じたときにですね、このサントレメキシ級のタンカーを病院船に改造するという契約を行いました。So we sent our engineers all over the world to include Japan in order to study maritime engineering in order to make the conversion from the tanker to the hospital ship. 世界中のエンジニアですね、日本人を含みますけれども、世界中のエンジニアを集めて、エンジンを集めてですね、この病院船を建造しました。病院船にタンカーから改造されました。And over the period of 1 year, the hospital part of the ship was constructed next to the tanker in the shipyard, and then actually flipped over into the empty hold of the ship in 1986. そして86年にですね、まずは病院の部分が1年にかけて建造された病院の部分をですね、まず建造しまして、でそれをですね、内部に入れてタンカーの内部のところにそれを仕込んで病院船が完成したということです。This is a question for the American side. In a time of natural disaster, what is the advantage of using a hospital ship versus a onshore facility? And on the flip side of that, what are some of the difficult parts of operating as a hospital ship during a time of disaster? So we all know that a significant percentage of the world's population lives near the coast of any ocean or body of water. And so having a floating platform that's humanitarian assistance, disaster relief, are able to respond with hospital beds and a full capabilities for triage and for surgery. Clearly, if there's a natural disaster, much of the infrastructure of the land would be destroyed. And so bringing a vessel that has the capability intact and be able to receive either boats from the shore or helicopters with the patients so they can be treated. 皆様ご存知とは思いますけれども、ほとんどの地球上の人々ですね、湖に住んでいるということです。ですので、自然の災害が起きたときにですね、この、陸上の施設がもしかしたら破壊されているかもしれない。そういうときにこういうふうに病院のトリアージなどあらゆるこういう治療を行うことができる病院船ですね。それが洋上から洋上で患者を受け入れて手当てができる。それから災害に対応できるということは非常に有効であると思っております。で、患者をですね、ボート、それからヘリコプターを通じて洋上で受け入れること、これは非常に災害の際には有効ではない、有意義であると思っています。Recently, when the hurricane hit Puerto Rico, nearly all of the infrastructure of the island was destroyed. But because the USNS Comfort was in Virginia, it could come down and render assistance to those in need. プエルトリコで飽和施設で入港することもできませんが、洋上で病院として機能することができました。The challenge to operating a maritime vessel like this is that in order to be ready, you have to keep yourself ready. So you have to have all of the equipment and the gear and the personnel ready to respond. You cannot catch up, so to speak, just before the disaster.
それからですね、大変な、チャレンジ点ということなんですけれど、これに関しましては、常に体制を整えておかなければならないというのが大切なことだと思います。まず人員が必要である、設備が必要である、装備が必要である、これをですね、いつ災害というのが起こるかは分かりませんけれども、それが起きたときにすぐに対応ができるというふうにしておかなければならないというのがチャレンジの問題点だと思います。The equipment on board must be regularly operated and maintained, and the personnel must be trained to operate that equipment. And so it's a quite an investment of a country to build and maintain and operate a vessel like this. ということで、常にその設備というのは常に使っていなければ錆びついてしまいますよね。ですので、この医療の設備というのは常にメンテナンスを行っていなければいけない。そしてそれを扱う人間については常に訓練をして使用できるようにしていかなければならないということです。そういうふうに整えておかなければいけないということが国にとって大変な投資をしなければならないということになります。Us being here demonstrates the United States' commitment and resolve to the Indo-Pacific region. それでですね、その結果として今回もインド太平洋地域にこの実証することが可能でした。共同通信の松浦と申します。今回、日本もですね、試験パートナーシップに参加しました。その際に感じた、日本が向上すべき能力や欠けている能力といったものがあれば教えてください。So, our understanding is that Japan participated in this year's Pacific Partnership. Were there any things that you noticed that Japan should work on building up in, that you saw in her participation in Pacific Partnership? I am very grateful for the many nations that participated, and Japan was one of our primary contributors and main participants. They joined us in Yap and Palau, Sri Lanka, and Vietnam. And we actually, not only with just doctors, but in Vietnam, we met up with the Oshumi, and they held a reception for us. It was wonderful to be with our friends and allies all around our trip. 日本だけでなく多くの数々の国々からいろいろな協力を受けていろいろな方々が参加されました。その中でも日本では主要な参加国と言えることと思います。彼らはですね、いろいろなところで、ヤップであるとかパラオであるとかスリランカ、ベトナムなどでも任務を一緒に共にしました。特にベトナムでは日本の海上自衛隊の大隅がやってきて、そこでレセプションを開いたりとさまざまなことをすることができました。ですので、彼らの参加の意義は非常に大きいと思っております。One of the locations in Sri Lanka that I remember is a cooperative health engagement where we go and we see local patients, and it was almost emotional for me to see our doctors and nurses alongside the Japanese treating some locals who would not have had access to medical care had we not been there. 特にスリランカにおきましては医療提携プログラムというのがありまして、地元の患者を受け入れるというプログラムがありました。その際には日本の医療従事者の皆様が日本の自衛隊の医療従事者の方が一緒に私どもと一緒にそばに立ってその治療とかを施してやりました。We have time for one more question. J6 の北部長、この船の指揮官がテスロン31である理由と、テスロンに所属する2船の戦艦名をですね。So my question is, I understand that the USNS Mercy has participated in Pacific Partnership 18 as part of DESRON 31. Why was she assigned to DESRON 31? And can you tell me the names of the other ships in DESRON 31? That's a great question. The Pacific Fleet and Third Fleet work together to determine which command will lead it each year. And so I had the great honor and pleasure to lead it this year. Next year will be another destroyer squadron commander, and we look forward to giving as many lessons learned and information over to them so that they can learn from my mistakes and make it even better next year. And I'll give you that list after. ですね、まず、太平洋艦隊、それから第3艦隊が、誰を
をこのパシフィックパートナーシップの指揮官に添えるかというような決断を行います。で、私は公演にも今年のパシフィックパートナーシップの指揮を取るという公演にも預かりました。しかしながら来年になりましたら、また違う駆逐隊ですね、駆逐隊の指揮官が指揮を取ることになると思います。その際にですね、ぜひ私は今回のミッションで学んだことを彼らに気づいて、次は素晴らしい任務を達成できるようにしたいと思っております。Thank you everyone for joining us this afternoon. Press conference will not conclude. If you have any additional questions, please direct them to myself and I'll ensure to get answered. 本日はどうもありがとうございました。これにて質疑応答を終わらせていただきたいと思います。もし何かこれ以上質問がありましたらば、私のところに送ってくださいということです。よろしくお願いいたします。どうもありがとうございました。Sir, you're done. I know. Sorry, it kept knocking. Yeah, that's okay. The line we did it. It's very frustrating. Whack the microphone over.